Yawbae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Iqnan laer aernya aryamq keuvni Sanqpaq Miqyaer nae sheuqghae bosav-awr guiqlanq biflaf-euq, yawmuiq jawrshar dov-eu jeq biflaf-euq, gaq-euq aqyuif nyir deuq naeq-aer paerya mawr dzeur-euq laqkhaq caer duidui mir-a. Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr khawf jaceuq ngae naeq-aer jircoer ni jav mir-a. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir-awr saeqkhanq saer huiq luf-ur. Aqmeq. Gaq-euq nyir deuq yawqghaq navluf khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ngaq naeq-aer tiq ghaq lof-aer yawqjawr navluf dzawgeuf-eu ghaq caw bif luf-eu, guiqlanq shar caw luf-eu, gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf guiqlanq huiqdui dui mir-a. Sanqpaq Miqyaer nawmaf yawqghaq navluf-anr guiqlanq bif luf-ur. Yawmuiq jawrshar maqdov baqdanae nargawr lavsav luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, aryamq tsaq ngae yawkawr ma-aer taqler beular luf laer guiqlanq shar caw ma. Iqnan Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf-eu mirnae Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof-aer par dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, yawqha-euq iqbax yawqha jadov ghaq laer mae arlawq. Dawq heudawq-anr aqduimaf aqkaq dawq nae sharnoeq nar, uir-awq uir yoer laer paq ghae nya arlawq. Yawqha-euq iqbax yawqha jadov jadov-anr can-eu laer, yawqha-euq iqbax yawqha ngaeqdov-eu, yawqha-euq iqbax yawqha aerdov-eu, yawqha nae mr-euq yawqha aerdov-eu, tsawrhaq khawf dur mya arlawq. Dawq heudawq-anr narhaq nar arlawq, tsawrhaqzaq-euq maeqshi ngar khoerghaq naeq-aer banq le, khoerjeq khoeq le, khoerjeq mr le, tsawrhaq saef le laer jadov jadov-anr can gar aer meuq-a. Aqdui nae Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi, Sanqpaq Miqyaer maqgeuf mawf-eu jeq mrlaeq-euq, aqdui nae Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi, Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu jeq-anr nae maqmr nya-euq, Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi ngaeqdov tmrdov-awr nae aerdov gar aer-eu mae arlawq. Aqmeq. Aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif-anr tiq ghaq lof-aer hawler kar-eu. Dawqdaq yawhuiq 28, yawzaq 13 mae arlawq. Iqnan-aq, Jarlif yawoer nar aqkaq-euq Jarlif maqanr nya. Maqanr Jarlif-anr ghoe ma. Nar Jarlif yawshuif nar aqkaq Jarlif anr ma. Aqkaq Jarlif-anr ghoe ma de. Yawqha-euq iqbax yaftaq-eu tsawrhaq nuisar maqof-a laer boftaq-euq mae arlawq. Nyiq dawq tiqdawq, yawqha-euq iqbax aerdov-awr tanqshar-eu tsawrhaq, Sanqpaq Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq za taef-a laer boftaq-euq mae. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Jarlif heudan jov boftaq ngeur nar, yawqha-euq iqbax yawqha yaftaq-eu tsawrhaq nuisar maqof-a jeq, nuisar maqza jeq, iqbax maqbuq-ir-a jeq. Iqbax maqbuq-ir mirnae nuisar maqya nga heu arlawq. Ngar khoerjeq mrlaeq le, heujeq mrlaeq le laer Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi ngaeqdov tmrdov gar geufmawf-eu Sanqpaq Miqyaer pyeuf mae arlawq. Aqdui nae mrlaeq-euq aqyawf maqmawr nya lor nar, mawrnya jir-a. Yawqjeq navluf mawrnya jir gar nae aqdui yawqha-euq yawlaeq yawqha aqyawf maeqshi aerdov-awr nae tanqshar gar geufmawf-eu Miqyaer pyeuf mae arlawq. Aqmeq. Khoerlof-aer aer ngaejawr-aq, uqshoe ngaeqkeuv-eu lof-aer yawjeq majeq-anr aerkeuv ma haeq. Aqduimaf Kalizaq deuq-aq, Miqyaer-euq zaq tiq ghaq pyeuflar nar-aq, tserbymr tiqbymr ya anr mae arlawq. Saqsaqnav gharduq ya anr mae arlawq. Pyurdaq ya damq mae arlawq. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr tiqnan sar tiqnan guihaw-eu garkawv, tsawrhaq ghawqmya ghaq yabif yadamq gar guv mirnae Kalizaq maqgeuf lar-eu khawf jawr mae arlawq. Yabif yadamq gar guv nar maqgeuf khawf ghaq mae. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, Miqyaer-aq yawqjeq navluf-anr bae-euq yawsanr pyeuf-awr, yawqjeq navluf Miqyaer nae biftaq-euq, mq-anr uqyaer bi yaerle-eu Aqda Miqyaer, nanrcar bi tsoflar-eu Aqda Miqyaer, mirtsaq-anr baenaeq laf-euq sanqlanq dmr ghaq, mirtsaq khoertav kharjav-eu baebaeq luf-eu tawv, aqyawf nae baenaeq laf-awr aqdui-anr bijawr laf-euq, aqduimaf Miqyaer nae baetaq-euq yarkmr bae yawdaef daef-eu, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr guiqlanq huiq khof-eu tsaqpaq maqghae nya lor nyi deuq, tsaqmya arlawq. Yawjeq majeq tserbymr tiqbymr yadawv nga aqduimaf. Tserbymr tiqbymr dawv nar Miqyaer geufmawf mae laer siqnya gar nae maqdawv-euq jir, Miqyaer-euq maeqshi yawlaeq mr-euq tiqjeq pyeuf-a. Aqda Miqyaer-or, tserbymr tiqbymr mr nar, ghaq yawjeq majeq aer keuvle de, tserbymr tiqbymr garkawv ngaeq mq-eu, aqyuif nyir tiq ghaq ngaq-anr narhaq lar taq-euq mae. Tserbymr tiqbymr garkawv ngaeqshaw naeqlaf laer maqghov shaw nya nya laer aer-eu mae arlawq. Nar ngar teunav nav aer shaw aer shaw jawr-eu maqdan nya arlawq. Maeqhu paw yamr paq-aer ghawqmya jeq jav mirnae, tserbymr tiqbymr garkawv tif-anr nae 12-anr keuv ngar ngaeqtaq-euq jav ma laer aernaeq le. OGC pae-anr heugar hawler hawq laer arlawq. Nar-euq aer mae, guiqlanq huiqmya laer aer mae arlawq. Khoerghaq jir guiqlanq huiqmya laer aer mae. Uqshoe aerkeuv lof-aer yawjeq majeq, tserbymr tiqbymr garkawv maeq maqngeur de. Tserbymr tiqbymr mr-eu tsawrhaq-anr Miqyaer geufmawf mae laer, tserbymr tiqbymr mr gar Miqyaer geufmawf mae laer siqnya gar nae maqmr-euq jir Miqyaer nuima maqtsaq jeq mr-eu tiqjeq pyeuf nga. Nar-aq, heujeq mr nar-aq, Sanqpaq Miqyaer maqgeuf mawf-a laer siqnya gar nae mr-euq jir Miqyaer-euq maeqshi yawlaeq mr-euq tiqjeq pyeuf nga. Tsawrkhoeq khoeq nar-aq, ngaqda maqgeuf mawf-a, ngaqma maqgeuf mawf-a siqnya-ar nae khoeq nar-aq yawlaeq maqngar laf nyir deuq ngeur mae arlawq. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer-aq, khoeq-eu ghae-eu taef maqngeur, aqyawf maeqshi aqyawf maqgeuf mawf-eu jeq mrlaeq-euq jir ngaeqdov tmrdov-awr nae aqyawf-anr bi tanqsar mawf-eu Miqyaer pyeuf lof-aer, aqyawf geufmawf-eu jeq maqmr-euq jir ngaeqdov tmrdov-awr nae bi tanqsar mawf-eu Miqyaer pyeuf mae. Awr, Aqda Miqyaer-or, tserbymr tiqbymr mr-aq nawr geufmawf laer ngar siqnya gar nae maqmr-euq iqbax pyaeqnaeq laf laer aerdov-awr, aqkar nar ngar mr ma laer sarjax dzaq-awr nae mr gar Sanqpaq Miqyaer geufmawf mae arlawq. Aqmeq. Khoertaef maqngeur-a. Maqmuiq-eu jeq Miqyaer nuima maqtsaq-a, Miqyaer maqgeuf mawf laer siqnya gar nae aqdui nae mr-euq khoerdeuq jir, Awr, Aqda Miqyaer-or, ngar heujeq mrlaeq nya laer, aqkar nar ngar maqpar mr ma laer Sanqpaq Miqyaer maqshi maeqboeq nae ngaeqdov lof-aer maqpar mr gar Sanqpaq Miqyaer geufmawf mae arlawq. Aqmeq. Teumirnae aqduimaf daefzir lafkhoer sharnoeq tserpav nae yawdaef daef kar-eu. Miqyaer-euq jarlif lafkhoer-aq, yawqha-euq iqbax yaftaq-eu tsawrhaq nuisar maqghov laer aertaq nga. Aerkhawf, yawqha-euq iqbax ngaeqdov tmrdov-awr nae Sanqpaq Miqyaer-anr tanqsar-eu ghaq, Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu guiqlanq za mae laer aertaq nga arlawq. Aqmeq. Aqduimaf Jarlif nyiq deuv tiqdeuv-anr hawler kar-eu. 1 Yorhaq yawhuiq 1 yawzaq 9-anr aqduimaf haw ma. Aqdui yawqha-euq iqbax-anr yawqha aerdov nar, aqdui-euq iqbax-anr aqyawf pyaeqnaeq laf-awr, maqtsaq maqdawr-eu dawqtawvluf-anr tsiqshawr naeq ma laer aqyawf aertaq-euq dawq khoerdawq zif-awr yawtsaq yawdawr mae laer boftaq nga. Aqmeq. Miqyaer-euq jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqduimaf aqyawf maeqshi iqbax aerdov ngaejawr-aq, aqgeu jeq laeq-aer-euq nya laer aerdov ngaejawr-aq, aqyawf iqbax pyaeqnaeq ma laer aertaq-euq mae. Khoertaef maqngeur-a, aqdui-euq iqbax jir aqyawf tsiqshawr naeq-awr nae aqdui-anr nuisar bi of ma laer, aqdui-anr nuisar ghawqshaq gaq-eu jeq bif ma laer, uqshoe aqduimaf dawqdaq 28 yawzaq 13 keuv ghae lof-aer, aqdui nuima sarlar mae arlawq. Iqbax buq-ir ngaejawr-aq, Sanqpaq Miqyaer nae aqduimaf-anr iqbax pyaeqnaeq-a ngaejawr-aq, ngar nawq-anr iqbax maqpar taq laer aernar, nuima sarlar-eu mae. Ngar nawq-anr iqbax pyaeqnaeq ma laer ngaejawr-aq, nuima sarlar-eu mae. Nuisar of-eu jeq zalar-eu mae. Heulof-aer aqdui nae dzeur yaf-euq arnan aryamq lafkhoer mrlaeq sharlaeq-euq yawqjeq navluf Sanqpaq Miqyaer maqsiq ngaeqdov tmrdov-awr nae ngaeqdov nar, aqyawf iqbax pyaeq ma laer aer-eu mae. Aqmeq. Aerkhawf, ngaeqdov nar ngaeqdov lof-aer yamr mae. Awr, Aqda Miqyaer-or laer uqshoe aer lof-aer, tserbymr tiqbymr mr-eu ghaq nawr geufmawf duidui mae. Aerkhawf ngar maqmr nya laer, laeq-ir mya laer, aqkar nar ngar mr ma laer aer lof-aer mr-eu tsaq mae. Heulof-aer mr-eu tsawrhaq-anr Sanqpaq Miqyaer iqbax yawqnan navluf tsiqshawr naeq ma laer aertaq mae arlawq. Aqmeq. Khoertaef maqngeur-a, tserbymr tiqbymr mr mirnae laer aer maqngeur de heu-aq, yawjeq majeq ja keuvle. Khoernar, Sanqpaq Miqyaer maqgeuf mawf-eu jeq mr-eu mr-aer jawr-euq heu jir, Awr, Aqda Miqyaer-or, nawr nuima maqtsaq jeq ngar khoerlof mr-euq mya laer, aqkar nar ngar maqpar mr ma laer aer-eu lof-aer, maqpar mrni daef gar Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu mae. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-or, tormar-iq iqnan aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr aqduimaf nae dzawgeuf ghae lof-aer, aqduimaf nae laeq-aer taq-euq jeq jav nya. Miqyaer geufmawf mae laer siqnya gar nae maqmr-eu jir yawlaeq, Miqyaer maqgeufmawf-a laer siqnya gar nae mr-euq jir yawlaeq mirnae, nyiq jeq lof Sanqpaq Miqyaer-anr tanqsar-awr nae, aqkar nar ngar khoer mr ma Aqda Miqyaer-or laer sarjax dzaq-awr nae mr kar-euq. Aqkar nar ngar heujeq maqpar mr ma Aqda Miqyaer-or laer, Aqda Miqyaer maqsiq maeqboeq nae ngaeqdov-awr tanqsar-awr nae maqpar mrni daef kar-eu. Heulof ghae nar Sanqpaq Miqyaer aqdui-euq iqbax-anr yawqnan navluf tsiqshawr ma laer aertaq-euq mae. Arlawq, 1 Yorhaq yawhuiq 1 yawzaq 7-anr aqduimaf par haw kar-euq. Miqyaer-euq yawshaef lafkhoer jawr-eu lof-aer, aqdui khawf yawshaef lafkhoer jawr daef nar, aqdui tiq ghaq tirghaq cawqcawq taef-a. Khoeruqtaf, aqyawf-euq Zaqmar Yeqsur Kali-euq shiq aqdui-euq iqbax dawqtawvluf-anr tsiqshawr laf luf mae. Aqduimaf uqshoe aer lof-aer yawqha nae laeq-aer-euq deuq Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi ngaeqdov tmrdov-awr nae tanqsar nar, yawqnan navluf Zaqmar Yeqsur Kali-euq shiq-anr ghoe nae aqdui iqbax tsiqshawr naeqlaf-eu mae. Aqduimaf-anr laqkhaq caer-eu jeq biflaf-eu mae. Aqduimaf-anr nuisar of-eu jeq biflaf-eu mae. Aqduimaf-anr iqbax pyaeqnaeq laf-awr laqkhaq bi caer lar nuisar bi ya lar-eu mae. Tormar-iq gaq-euq nyir deuq-or, iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae yawqha-euq iqbax yawqha aerdov-eu ghaq maqngeur nar jadov-eu ghaq laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae heugar naq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqmeq.